Ketika anak kita sedang batuk dan flu, pasti kita risau ya Mams ya. Apa ya obat batuk dan flu untuk anak? Hai Mams, ketemu lagi dengan Mami Nisa. Ini adalah pengalaman saya ketika anak saya yang berusia 7 tahun sedang mengalami flu dan batuk. Nah, ceritanya anak saya sudah flu dan batuk itu selama 1 bulan. Tapi itu di dalam 1 bulan dia berhenti datang. Nah, saya membawa dia ke dokter anak untuk berobat. Di dokter anak ini memberikan obatnya itu seperti ini ya Mams ya. Obat ini dikombinasikan dengan antibiotik yang diberikan oleh dokternya. Obat ini bernama Alcopus DMP. Untuk indikasinya itu untuk batuk, flu dan pilek ya Mams ya. Untuk aturan minumnya itu untuk anak di atas usia 7 tahun yaitu antara 6 sampai 12 tahun itu 3 kali sehari ya Mams, sebanyak 2,5 ml. Dan obat ini adalah termasuk obat keras sehingga harus melalui resep dokter ya Mams. Jadi untuk anak bayi nggak boleh ya, karena di aturan pakainya tidak ada untuk bayi. Nah, ini adalah bukti bahwa saya konsul ke dokter Leon ya. Ini untuk anak saya Jafran, dia baru berobat beberapa hari yang lalu dan alhamdulillah batuknya sudah reda ya Mams. Ini kita buka tutupnya ya Mams ya, kita keluarkan dari kotak untuk melihat bagaimana sih dalamnya. Nah, obat ini berada atau menggunakan wadah dari kaca berwarna hitam. Untuk yang saya pegang ini adalah rasa anggur ya Mams. Seperti yang Mams lihat, ini dia kacanya menggunakan wadah warna hitam. Oke Mams, semoga video ini dapat menjadi referensi untuk obat buat si kecil ya Mams. Tapi menurut saya alangkah lebih baiknya Mams tetap berkonsultasi ya ke dokter untuk memeriksakan si kecil. Oke Mams, terima kasih atas kesediaannya untuk menonton. Semoga video ini bermanfaat. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum.